Laithangnai chasalo belaino uanamasingcha mangpili kasui phaimani Teliamura Brahmasorao. Habangni bwkhaktwi nok manmani swbai sukrubjakmani samung sitra tangnairok bai aswk simiya uansa Tiprasa phwrangnani bagwi kisaswk borok lamao walaijaknai kokbo urpatinai kokbo swi kwlangmani. Haini bai wanjwi bosongni borokrok Tiprasarokno kok silchawi lahar kasumani tei TSR camp sanwi lamao achuklaimani. Ereng ereng obo haikhe bisi kwdwkma tongwi phaikha, mungsa wngyakho, tabukbo mungsa khaima kwrwi. Obo haikhe Tiprasarokno mung hamya khlaio hinwi amchaini Tiprasa bosongni lukurokbo koktwisalo lahar kasumani je kok silchakha abono rosana wngthun hinwi. Paithago patimung tungphlawi tongma bai jorao a joraono thangwi soikha patimung thaio Khowai hangkhorni SP khobwi Teliamurani SDPO agosong. Kok rikha Tiprasarokno obo haikhe ereng kok silchamano video rok joto rosajak bainai. Paithago kok rima bai lahar kasuma bo rosalaikha tei babisa bwkhak amchaio tong kwchang narwknani bagwi naimwthangrokni luajung bai wanjwi bosongni tei Tiprasa bosongni lukurok bai achugwi bo kok salaijaknai. करना चाहिए। हम मारपीट नहीं करेंगे। बिल्कुल नहीं करेंगे। आप लोग के सामने हम कसम खा के बोलता हूँ, हम लोग मारपीट करने के लिए नहीं बोलता। थोड़ा सा हम लोग देखना है, इधर है उन लोग, इधर है। वो लोग ऐसे कोई आएगा नहीं सामने। हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे ना, तो हम उसको सामने लाएंगे। हम लोग का मांग इतने हैं, हम लोग का साथ आना चाहिए। थोड़ा सा। सर जी। Right now you say the solution system, that system, that is the system we want now. ये बात, ये स्कूल का ये बता सको कि जो भी चीज़ हुई है ना, हर चीज़ की इंक्वायरी होती है, इन्वेस्टिगेशन होता है। देखो, अभी ऐसे तो नहीं होता कि कोई चीज़ की यहीं पर हो, वहीं पर हो, वैसे। तो एक बार किसी चीज़ की इंक्वायरी होगी, इन्वेस्टिगेशन होगा, आपकी कोई भी कंप्लेन है, आप दे दो उसको प्रॉपरली, उस पर आप डेली फॉलो भी कर सकते हैं कि उसमें क्या अपडेट हुआ है, क्या नहीं हुआ। बाकी आप लोगों का कहना है कि जो सोशल मीडिया पे डाला है, सोशल मीडिया पे जो भी डाला है, उसको हम आज ही डिलीट करवा देंगे। ये आपको हम एश्योरेंस देते हैं कि आज ही उसको डिलीट करवा देंगे। Okay, thank you, sir. ये मेरी गारंटी है। हम सब लोग ना एक परिवार के लोग हैं, सब लोग मिलजुल के रहेंगे, आप लोग एक साथ रहते हैं। और आपकी जो भी अगर इशू है, वो आप लोग हमको बताइए। हमारे एसडीपीओ, ओसी वगैरह भी आपके साथ है सुबह से, और मैं भी इसीलिए चल के आया हूँ ताकि आप लोगों को एश्योरेंस दे सकूँ। कुछ भी, कोई भी चीज़ अगर सोशल मीडिया की, हम हटा देंगे अभी, ठीक है? देखो, सब लोग साथ मिलकर रहते हैं। अभी सभी लोग अपन भाई है यहाँ पर। हम भी इतनी दूर चल के अगर आए हैं ना यहाँ पर लोगों का, क्योंकि हमको पता है कि सबसे शांत प्रदेश जो है वो त्रिपुरा है। तो आप लोग ये जो पीसफुलनेस है वो दिखाओ, लोगों को भी दिखाओ, क्योंकि यहाँ पर आप खड़े होंगे, उधर वो खड़े होंगे, तो ऐसी चीज़ें नहीं होंगी। तो आप लोग बिल्कुल आराम से रहे। कोई भी अगर आपका ग्रीवेंस है, हम लोग उसकी इंक्वायरी करेंगे, इन्वेस्टिगेशन करेंगे और आप लोगों को यहाँ पर आके बताएंगे कि उसमें क्या क्या अपडेट हुआ है। ठीक है, ओके। तो अभी कल थोड़ा मिसकम्युनिकेशन हो गया था, कुछ यहाँ पर डैमेज वगैरह हुए थे हाउस, तो कुछ सोशल मीडिया में र्यूमर की वजह से इन लोगों ने आज रोड ब्लॉकेड किया था। इनको आके समझा दिया और बता दिया कि अगर कोई भी र्यूमर या सोशल मीडिया पे पोस्ट हुआ है, उसको डिलीट करवा देंगे और उस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लेंगे। उसके बाद इन लोगों ने क्लियर कर दिया। Bisi kwdwkma tongwi phaimani o amchaio bongni borok bai chini borokno hinsino jeta kami khalaimai. Waisa phano obo hai patimung patiya, patimani bo belai hamliya. Lukurok bai kok samani bisingtwi bobo tamo saimankha. Oro asole ang to siya, miya nukha. Miya nukmani pore ang Teliamurani ani sinijak kisu sangbadik rokno ang call khaikha. Call khaikhe borok ano WhatsApp o rohorkha. Borok ano saka, 14 ta oro Pradhan Mantri Awas Yojana ni je nok manmani abo pala swbaijak nukha. Tai aroni o social media a jaga nukha, Wansa go back. Kintu Wansa go back hwn swithani o spelling chaya. Hingke ani sondong thangkha, ani bwkha bisingo ang uansukha, na obo to chini borok to ai aswk swina rwngya thikno, borok hai chini borok rok Ingreji, Hindi, Bangla abo swi mannai kwrwino, kintu tabukni cherai rok ontoto wansa swina rwngo hai se. A spelling thik bai swina rwngo. Oro ani sondong wngkha. Phungo girjani kiphilwi phai nogo phaikha hwnkhe ang nukha. Oro tei waisa tini chini borok rok kasalai tongo. Ang loge loge no phaikha, tam bepar. Oro borok bai phai kok sakha, aro thangwi wansa rok bai kok sakha. Kintu belai unfortunate. Wanjwi rokni je kok, abo ang tini norokni o social media ni bisingtwi no sana nai. Wanjwi rok aswk aggressive wngmani chaya hai se. Hai khe aggressive wngya kintu kuno problem solve wngya hai se. Ang borokno samani je nwng je miya social media o Tiprasa rok hwnwi samani, A Tiprasa le nwng no nukha pha. Ang saka, Tiprasa bo wngwi mano, wansa bo wngwi mano. Karon sikok hamya, hamya wngmano, sikok sikok no. Bini thani kono jat, pat, kono dhormo kwrwi hai se. Bo hamya no hamya. Kene nwng nukha ba a pala swbaimani, wansa ba swbaiman bwle. Ahaini hwnmani borok ano mane khub jolijagwi ani yang rwktharwi phaima hinkhe police ano lama kasukha. To orono o kokno sana muchungo je Tiprasa hwnwi je word use khaimani, abo belai chaya. Ani kok horo se, sikok Tiprasa bo wngwi mano, wansa bo wngwi mano, Musolman bo wngwi mano, Sikh bo wngwi mano, Isai bo wngwi mano. Arono particular Tiprasa hwnwi samani abo withdraw khaina dorkar, abo thik tongo hai se. Hwnkhe abono borok hothat khai Tiprasa use khaiye, Tiprasa no khaio, Tiprasa no khaio. Are Tiprasa bai nwng tong le oro? Ani kok. Nwng ba oro Tiprasa bai se maimi songlai chalai tong le? Tiprasa bai se nwng ba wak bahan songlai tong, chalai tong le? Norok nogo khe wak bahan chaya. Ani sraddho o, ani panda o phai khe ang khe wak bahan chana bagwi se norok phai ble ang o kok sakhe le? Kok kotor wngwi thanai se. Ang kok kotor sanlaiya. Oro jottono kwchang kwchang tong kwchang tonglainani nango. Norok bo tongdi, chwng bo tongnai. Jani jar jaga. Kintu tini oro main gondogol wngmani hwnkhe o Tiprasa use khaimani. A Tiprasa use khaimano bondo khaikhe no wngkhamu. Kintu prosason phaikha, siya borok bai tamo salaikha. Sarik 5ta somoy yani borok bai, yani borok bai salainai. A kok sao, sawi jorok mutual understanding o thangma ga khe belai kaham nai. Otherwise, oroni o chikon tete bepher hoite kotorma eri mano. Aboni bagwi prosason bo sothik bhabe abono naina dorkar hinwi ang uansukgo.